«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берзямлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Игнорирование. Игътибарһыҙ ҡалдырыу. Игнорирование заявления. Хәбәр итеүҙе иғтибарһыҙ ҡалдырыу. Игнорирование заявления. Хәбәр итеүҙе иғтибарһыҙ ҡалдырыу. Союз экологов Башкирии заявил об игнорировании Радием Хабировым обращений о нарастании протестов в республике. Башҡортостан экологтар союзы республикала ҡаршылыҡтарҙың үҫә барыуы тураһындағы мөрәжәғәттең Ради Хабиров тарафынан иғтибарһыҙ ҡалдырылыуын хәбәр итә. Союз экологов Башкирии заявил об игнорировании Радием Хабировым обращений о нарастании протестов в республике. Башҡортостан экологтар союзы республикала ҡаршылыҡтарҙың үҫә барыуы тураһындағы мөрәжәғәттең Ради Хабиров тарафынан иғтибарһыҙ ҡалдырылыуын хәбәр итә. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берзямлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».